Vidjela sam što si joj napravio. Ne znam ja o čemu ti pričaš. Govorim da sam je kupala, da sam vidjela. Šuti, molim te. Žao ti je. Gdje? Pobjegaj se kao pička, sad ti je žao, ja? Gdje sam? A? Šta, ne slušaš više druga? Zajeba sam, znam da sam zajeba. Da si, da znam mama ne treba, ona zna di sam. Šta, ne smeta sad materi što si kod crpkinje u kući, ja? Ma boli me kurac što ja sam misli! Čovječe, ti si ženu pokopala. Ti si bolesna, ljubavi, znaš. Tebi treba pomoć. Bolesna si. Pazi na ručak. Mogu vjerovati da idem.